Адыгэ ТВ еплъхэм сэлам гуапэ фыдох. Нобэ дэ хэкум щыӏэу хьэщӏапӏэ къытхуэкӏуа Лӏыбзу Аслъэн макъамэ нэхъ цӏэрыӏуэ и егъэджакӏуэм щыщхэм. Уимафэ шӏу, дэгъоу псэу. Ӏейуэ ди гуапэ нобэ дызэрыхуэзар, Аслъэн. Мо къыджепӏэт хэт фи биографием теухуауэ тӏэкӏу. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ зырэ илъэсым сэ сыкъэхъугъ. Адыгэ къалэ сыщеджагъ, Адыгэ Республикэм ит къалэм. Музыкэм сыфеджагъ, сянэрэ сятэрэ мюзик скулым сырати, пщынаоу сыфеджагъ музыкэм. Ар къызсэухым уже институт музыкэ high school music институт ащ сычӏахьи ащи сыщеджагъ илъэситфэ. Къызсэухым адыгэ мэкъамэм сыгу илъ, адыгэ мэкъамэ сикӏас, ащ игъэпсынрэ адыгэ мэкъэмэжъмэ ягъэкӏэжьынрэ сыгу рихьэу а ӏофым иужи сихьи джы къызнэсыгъэм сыхэт орэдыӏуабэмэ тиреспублики щыщэу гъунэгъу къош республикэхэми ащыщэу бэмэ садэлэжьагъ, садэлажьэ джыри непэрэ мафэм концерт программэ заулэ сиӏ. Ащ тыкъыщымыуцоу непи мэкъамэхэр тетэтхы, орэдхэр тэгъэкӏэжьы, орэдыӏо ныбжьыкӏэмэ тадэлажьэ, программэу тшӏыхэрэм ахэтэгъахьэ, амалэу тиӏэмкӏэ тишӏуагъэ ядгъэкӏынэу, тиадыгэ мэкъамэ нахьыбэ зэрэтшӏытым, нахь шъуашэ зэрэтшӏытым пэмыкӏ лъэпкъмэ дэхагъэкӏэ тилъэпкъ Тикультурэ зэрядгъэшӏэтым ыужы тит непэ. Мо Аслъэн, уи лэжьыгъэм теухуауэ адыгэ макъамэр, адыгэ макъамэр дэнэ щыт иджыпсту? Щыпӏи? Адыгэ макъамэм теухуауэ дэнэ щыт культурэм теухуауэ? Непэ адыгэ мэкъамэм чӏыпӏэшхо еубыты, тилъэпкъы чӏыпӏэшхо щеубыты. Ау сэ гупшысэу сиӏэр джы сызыфаер Тилъэпкъ мэкъамэ пэмыкӏ мы дунаим лъэпкъэу тет пстэуми идэхагъэ, икупкӏэу, ифилософиеу хэлъыр зэлъядгъэшӏэныр ары, дэхагъэкӏи ядгъэшӏэныр ары. Арышъ, ащи зэрэтфэлъэкӏ ыужы тит. Тилъэпкъ мэкъамэ боу дэхэ дэд, купкӏышхо хэлъ. Пэмыкӏ дунаим тет пэмыкӏ лъэпкъмэ я мэкъамэмэ анахь дэеп, анахь мыдэгъумэ. Арышъ, сэ непэ сэ шӏошӏэу сиӏэмкӏэ непэ лъэпкъым зыгорэм культурэм фэлэжьэнэу, лъэпкъым фэлэжьэнэу, лъэпкъ мэкъамэм фэлэжьэнэу щытэу фаеу щытмэ, уфеджэн фай. Профессиональнэу, профешнл зыфаӏорэм фэдэу школым кӏонэу уфеджэн фай, икупкӏэу хэлъыр дахэу зэхэпфыны, дахэу о уаужы къэкӏырэ лъэпкъым, о уаужы къэкӏырэ лӏакъом ар зэлъебгъэшӏэны нахь идэхагъэкӏэ хэгъэхъоныгъэ ашӏызэ лъагъэкӏотэным пякӏэ. Непэрэ мафэм интернет интернетыр непэрэ мафэм ӏэпыӏэгъушхо къытфэхъу. Сыда пӏомэ непэ тэ тызфэлажьэ мэкъамэу тетхэхэр цӏыфмэ алъыднэгъэӏэсынкӏэ нахь псыкӏэ къытфешӏы. Псыкӏэ къытфешӏы. Уалъэгъу, узэхахы. Ай фэшӏкӏэ непэрэм ти адыгэ лъэпкъэгъоу дунаим къэралыгъо пчъагъэу зыщыпсэухэмэ сахэхьагъ, сахахьэ ыкӏи боу лъэшэу сигуап. Сигуап тимэкъамэ зызгъэпсыжьырэр агу рихьэу, якӏасэу уасэ къытфашӏы тызэрагъэблагъэмкӏэ, ащкӏи тхьауегъэпсэу ясӏо шӏоигъу. Сыда пӏомэ лъэпкъ Лъэпкъым имэкъамэ, лъэпкъым икультурэ шӏу зэралъэгъоу защэмыгъупшэ цӏыфмэ къытагъэлъэгъу. Ау тэдрэ адыгэ, тэдрэ къэралыгъо адыгэ лъэпкъыр щэпсэуми, тэ тиадыгэ закъоп зэхэзыха мэкъамэ. Лъэпкъэгъу зыдыщыпсэухэр ары. Америкэ укӏомэ, американ цӏыфми зэхахы, ныбджэгъухэр яӏэх, пчыхьэ зэхахьэм къырагъэблагъэ. Джордан тыкӏоми, араб лъэпкъми зэхехы тимэкъамэ. Арышъ, тэ тэ тилъэпкъ закъоп зэхэзыхырэр ар. Концерт щӏэм теухуауэ Freedom тӏэкӏу къытэпсэлъыхьыт. А программэм илъэсым илъэсым къехъурэ сыпылъыгъ згъэпсынэу. Ар непэ дунаим тет адыгэмэ ядгъэлъэгъу тшӏоигъу. Лъэшэу, ау проектыр ины, лъэшы. Ар къэбгъэлъэгъонкӏэ ӏэшӏэхэп. Цӏыфэу бэу бэ хэта. Нэбгыришъэм къехъу, шъэрэ тӏокӏитӏурэм къехъу хэт а программэм цӏыфэу. Ау непэ сыфай шъуашэ дахэ ябгъэлъэгъутмэ, тиадыгэ лъэпкъ зыдишӏэжьынэу афэдэ программэ зэриӏэр, афэдэ тикультурэ зэрэхэтын фаер. Ащ тетэу программэм ивидеуи тиӏ, видеоконцертыр тиӏ тетхыгъэу ар непэ ядгъэлъэгъу тшӏоигъу. Видеоклипым и макъамэм теухуауэ. Зэ мыст къафэ кӏыхь жиӏэу макъамэ клипышхуэ дахэшхуэ пщӏауэ щыта. Ари дунейм псом нэсауэ щыт. Къытэпсэлъыхьыт дауэ хъуа зы идеер дэнэ, гупсысэр дэнэ къикӏат? Ар шъыпкъэу пӏотмэ, а мэкъамэу зытетхагъэ къафэ кӏыхьэ апэрэу зызэхэсэхым, мэкъамэ лъэшэу сыгу итӏысхьагъ. И ащ клип тетхынэу итхъуахьи, клипыр зытетэхым иуж, джа клипым иуж ӏэкӏыб къэралыгъом щыпсэу адыгэ псэуми сызыфэдэр зэлъашӏагъэ. Ар мэкъэмэ лъэш анахь сикӏасэмэ ащыщ. Непэрэ мафэм къызнэсыгъэу анахь сикӏасэмэ ащыщ ыкӏи хэти адыгэ псэуи анахь икӏасэмэ ащыщ ари. Купкӏышхо хэлъ а мэкъамэ дахэ. Арышъ, ара сэ зикӏасэу интернетыр непэ ӏэпыӏэгъу къытфэхъу, цӏыфмэ тызэлъашӏэ, клипхэр тепхыми ара узэралъэгъоу узэрашӏэрэр. Арышъ, ай мэхьанышхо иӏ. Непэ непэ клип тепхын хъумэ ӏофышхо пылъ. Сыда пӏомэ къэугупшысын фай. Идее уиӏэн фай. Къэугупшысын фай мэкъамэм ифэшъуашэу. Ащ хэлэжьэтхэр, зыщытепхытэр. ӏофы псаушхо пылъ. ӏофы псаушхо пылъ, бэмэ къагурыӏорэп ар, бэмэ хьазырыр ары алъэгъурэр. Дахэ, дэгъу, ау шъхьам а икӏыбы ӏофэу дэлъыр зыпарыми ылъэгъурэп. Сыд фэдэрэ клипи, сыд фэдэрэ концертри, сыд фэдэ мэкъамэ бгъэпсытми, тепхэтми ӏофышхо телъ а икӏыбы. Ар къыбгурыӏон фай. Мо епӏуанэ клипым теухуауэ Иорданием укӏуауэ тепхауэ щыта. Абым къытэпсэлъыхьыт. А, Мыстэ Гощэгъазэ. Мыстэ Гощэгъазэ. Непэ гухэлъэу сиӏагъэр Непэ гухэлъэу сиӏагъэр ӏэкӏыб къэралхэм щыпсэу адыгэхэм мэкъамэу зэдэӏухэрэр сшӏогъэшӏэгъонэу згъэкӏэжьынэу алъэ нэзгъэӏэсынэу ар сызфэягъ. Ай ай ифэшъуашэу Гощэгъазэр анахь якӏасэмэ ащыщ. Ори ошӏэ. Тэрэзба? Нысащэ орэхъу, сыд фэдэ мэфэкӏи орэхъу, едэӏух, агу рехьы. Арти ар тетхынэу Гупшысэ сэзгъэшӏыгъэ къызщырагъаӏоу зыщедэӏухэрэм, къыздикӏыгъэ чӏыпӏэм щытесхынэу гухэлъ сшӏыгъэ. Арти, а клипымкӏи бо лъэшэу къыдиӏагъ кӏалэхэр, ахэмэ ащыщ Джихьад Шъхьалтыгъу лъэшэу ишӏуагъэ къэкӏуагъ, къыдиӏагъ, клипыми хэлэжьагъ. Уадирам щытетхыгъэр. Сэ сызэреплъырэмкӏэ дэгъоу къикӏыгъ, агу рехьы джы непэмкӏи еплъых ыкӏи лъэшэу сафэраз. Тхьашъуегъэпсэу. Нтӏэ, Иорданием дауэ уеплъа пщыгъуэ? Уадирамым Иордание, Иордание сэ лъэшэу сикӏас. Сиӏахьыл псэуи щэпсэу. Но. сиӏахьылы пстэухи шӏу сэлъэгъух, ау ахэмэ апаеп Иордание зэрэсикӏас. Иордание сикӏас, сыда пӏомэ сыкъакӏоу къэс дахэу къыспэгъокӏых. Сырякӏас сӏоми тӏэкӏу сыкъызшӏошӏыжьми зи емыкӏу хэлъэп, ау лъэшэу сыгу рехьы Иорданием. Сикӏас. Тхьам иӏомэ тыкъэкӏо зэпытыт. Амал теӏэфэ нэс. Зыгорэм мурад фиӏа щӏэуэ фщӏыну? Непэрэ мафэм ныбжьыкӏэ ӏоджи тадэлэжьэнэу етэгъажьэ. Непэрэ мафэм альбомкӏэ тестхэнэу иужы сит. Программэ кӏэу тшӏы тшӏоигъу, тыфай Иорданием тыкъэкӏонэу. Амман тыгъэкӏонэу тыфай, ти концерт программэхэм зядгъэушъомбгъунэу тыфай, непэрэм амал тылъэхъу а ӏофхэр дгъэпсынэу. Тхьам иӏомэ къыдигъэхъумэ, тыкъызэкӏэмыкӏоу дгъэпсыт тиӏофхэр. Хабзэр Тхьэм фегъэхъулӏэ тиӏофым. Упсэу. Мо икэм де зы псалъэ къыдэт Адыгэ ТВ-м еплъхэм сыт къафасэу жыпӏэфыну? Адыгэ ТВ-м еплъхэмэ къафасӏо тшӏоигъор непэрэ мафэм тилъэпкъ зыгу фэузэу, тилъэпкъы фэбанэ, тилъэпкъ зикультурэ зикӏасэхэм сыдигъокӏи зыщыгъозэн фэдэ информацие дахэр алъынэдгъэӏэсынэу тиӏэнэу, псауныгъэ яӏэу, ядунай мамырэу, ренэу агу рихьэм еплъынхэ амал яӏэ зэпытынэу ары. Тхьашъуегъэпсэу. Куэду ди гуапэ хъуа нобэ дызэрыхуэзар, Аслан. Упсэу, Тхьэр къыпхуэхъу. Упсэу.